kiag cov nyiaj YouTube raws li kuv saib mas lawv xa rau no na. Kuv cov nyiaj hauv npab ntxhi ces yog, kuv cov nyiaj, kuv li nyiaj nyob hauv npab ntxhi ces yog muaj 5000 kij yam nej pom na. Ntev ntev kuv tsis muaj nyiaj nyob hauv ces lawv muab txiav txiav tag ces tshuav 5000 kij xwb yom. Ces kuv daim npab ATM twb siv tsis tau na. Ces kuv muab tus npab ntxhi no coj mus yws yas rau YouTube na yom. Ces hnub no lawv xa tuaj na, li ntawm 1,262,000 kij yom. Tab sis lawv muab txiav txiav tag rau cov daim npab lawm, tej zaum lawv muab txiav rau daim npab lawm ntag yom, rau qhov tias kuv tsis muaj nyiaj nyob hauv no ces lawv muab txiav 5,000 5,000 na yom. 10, 10, 20, 30, 40, lawv muab txiav tas 45,000 na. Lawv muab txiav tas 45,000 ces tshuav 1,217,000 kij no yom. Ces kuv yuav thom li ntawm 1,150,000 suab puas laib na. Yog tias thom laib ces txhais tau tias laib yom, thom tsis laib ces txhais tau tias tsis laib. Ces lub npe lawv xa tuaj ces yog qhov no ne, ICT no ne. Kuv tsis paub tias nws nyob los mas caj lus tus npe hu li cas yom. Ok, lub thab nab qhas no na, peb sim mus rho suab puas laib na. Kuv daim pib yog, kuv daim pib yog 79, tab sis tiv nyuam qhuav yog 75 xwb. 79 na, kuv li nrab na. Ces dej los puas laib na. Laib mam li thaij nyiaj YouTube rau nej saib saib nyiaj YouTube zoo li cas os. Tam no npab khiu yog txog 57 na, tab sis kuv daim npab khiu yog 59 na. Ua siab ntev tos pliag puas laib mam li muab nyiaj YouTube rau nej saib saib nyiaj YouTube zoo li cas na. Kuv tuaj rho ntawm thab nab qhas kas khab na, xa qhas Doo Doj na, qhov no npaus lis kas Doo Doj na no na. Ok, kuv cov nyiaj YouTube kuv tau muab rho tawm yog 1,150,000 na. Ces hauv npab ntxhi tshuav yog 67,000 xwb ne. Cov nyiaj ces yog cov no na. Nyiaj YouTube ces zoo yam no thiab xwb es yom. Cas ntshe zoo cas no zoo no thiab xwb es. Cov nyiaj YouTube ces yog cov no na. 1 lab, 1 lab 2, tab sis kuv rho 1,150,000, rau qhov tias kuv tsis muaj nyiaj ces lawv muab txiav tas, lawv muab txiav tas 45,000 tau no thiab, ces thiaj li rho tsis tau 1 lab 2, rho tau 1 lab 1 xwb. Ces cov nyiaj ces yog zoo yam no thiab xwb na. Leej twg xom cai ua YouTube los kuj los nrog peb ua na. Ua YouTube tau nyiaj tiag tiag na. Tsis yog nyiaj cuav, tsis yog nyiaj poo os. Xis dais qhov lawv thab nab qhas lawv tsis pub thaij hauv yom. Thab nab qhas hauv, thab nab qhas lawv tsis pub thaij video na. Ces kuv tsis tau thaij ne. Ces kuv tsuas thaij ib yam no rau nej pom xwb, qhov no puag ta thaum tsis tau rho kuv twb thaij rau nej saib yom. Lub npe xa nyiaj tuaj ces yog ICT no na. ICT no kuv kuj tsis nkag siab tias nws nyob mas caj dab tsi yom. Nyob los caj dab tsi kuj kav liam thov kom tau nyiaj xwb.